Һаумыһығыҙ мөхтәрәм милләттәштәр. Башҡорттар программаһы ер йөҙөнөң бар хитҡаларына һибелгән милләттәштәребеҙҙе ия. Бөгөнгө сығарылышта. Милли хәрәкәт эшмәкәрләренең ардаҡлы шағир Шәйхзада Бабичты ошо генерал Ишбулатовҡа ебәрә инде. Ошо хат менән Батша армияһының генерал-майоры, аҙаҡ башҡорт ғәскәре командующие Хажи Әхмәт Ишбулатов кем ул? Телебез белән беҙҙең милләтебеҙҙе айырға тейеш түгелбеҙ. Мөһим телебеҙ төрлөсә һөйләнһен. Рухыбыҙ беҙҙең бер булырға тейеш. Мең ырыуы ҡоройҙы. Без Татарстан yerinde yaşayıp da ortak oylarımız, ortak hayallarımız, maksatlarımız ilk bашҡорт халҡы менән бәйле. Өфөлә Татарстан башҡорттарының мәҙәниәт көндәре уҙғарылды. Башҡорттар хәрби сословиялы халыҡ булған һәм улар араһынан талантлы хәрбиләр бик күп. Шундайҙарҙың береһе батша армияһының генерал-майоры Хажи Әхмәт Ишбулатов. 1908 йылда генерал-майор дәрәжәһендә отставкаға сыҡҡан Хажи Әхмәт Ишбулатов та 1914 йылда империалистик һуғыш башланғас, Рәсәйҙең Өфө ҡалаһында урынлашҡан запастағы пехота полкына командир итеп тәғәйенләйҙәр. Ул ғына түгел, Башҡортостан автономияһы иғлан ителеп раҫланғас, генерал Ишбулатов милли хәрәкәткә ихлас ҡушыла. 69 йәшенә тиклем хеҙмәт итә ул. Уның ҡаҙаныштары нимәлә? Һүҙ тарихсы Азат Ярмуллинға. Һаумыһығыҙ мөхтәрәм милләттәштәр, Башҡортостан автономияһы тарихы тураһында һөйләшеүҙе дауам итәбеҙ. Милли ғәскәр төҙөү, етәкселек итеү өсөн хәрби хеҙмәт үткән офицерҙар кәрәк була бит. Шуға күрә лә Башҡорт хәрби шураһы ошо батша армияһында хәрби хеҙмәт юлын үткән бөтөн башҡорт офицерҙәрен саҡыра башлайҙар. Зәки Вәлидиның хатын күрһәтергә лә була. Бында ул Башҡорт хәрби шураһы исеменән генерал Ишбулатовҡа мөрәжәғәт итә. Һәм дә Зәки Вәлиди милли хәрәкәт эшмәкәрләренең ардаҡлы шағир Шәйхзада Бабичты ошо генерал Ишбулатовҡа ебәрә инде. Ошо хат менән генерал әлбиттә ҡуш ҡуллап ошо милли ғәскәр төҙөлөшөнә ҡатнашырға, автономия хәрәкәтенә ҡушылырға ҡуш ҡуллап риза була. Ул үҙе яуап бирә инде, тиҙҙән килеп итәм тип. Һәм 28 июль көнө 2018 йылдың уны беренсе башҡорт пехота дивизияһы командир итеп тәғәйенләйҙәр. Башҡорт ғәскәрҙәре артабан етеҙ тиҙ рәүештә үҫешә һәм 18 йылдың сентябрында инде башҡорт ғәскәрҙәре 6 полк булып китә һәм 6 полкты ошо дөйөм ҙур хәрби берәмеккә берләштерергә өлгәшәләр. Башҡортостан хөкүмәте ул айырым башҡорт корпусы тип атала инде. Һәм генерал Ишбулатов ошо корпустың командующий итеп тәғәйенләнә. Был мына генералдың Ырымбурға килеүе һәм ошо корпустың башҡорт корпусының командиры итеп тәғәйенләнеүе ҙур ваҡиға әйләнә. Һалдаттар ҡыуаналар, уны ихтирам итәләр. Хатта гәзиттәрҙә яҙылған генералдың сығыш яһауында башҡорт һалдаттары ура ҡысҡырып ҡаршы алғандар тип. Ысынлап был ҙур әһәмиәткә була инде. Һәм башҡорт ғәскәрҙәре мына 12 йылдың көҙөндә ысынлап милли армия төҫөн ала. Унда милли символика индерелә. 12 йылдың көҙөндә, октябрында, аҡтар яғында милли хәрәкәттәргә, хөкүмәттәргә ҡарата фекер үҙгәреп китә. Һәм Колчак килгәс инде бөтөнләй башҡорт милли ғәскәрен бөтөрөү тенденцияһы башлана. Һәм әлбиттә милли Башҡортостан хөкүмәте был ҡарар менән риза булмай, әммә шуға ҡарамаҫтан башҡорт корпусы бөтөрөлә. Генерал Ишбулатов беренсе башҡорт дивизияһының командиры итеп тәғәйенләнә. Әммә тиҙҙән ноябрь айында хатта был дивизияның командиры вазифаһынан да уны бушаталар. Унда инде Колчактың үҙ генералын тәғәйенләнә инде. Шундай ҡатмарлы осорҙа генерал Ишбулатов Зәки Вәлидиның ныҡлы терәге була. Ул башҡорт ғәскәри идаралығында Зәки Вәлидиның урын баҫары булып хеҙмәт итә. Һәм мына билдәле булыуынса 19 йылдың ғинуарында Башҡортостан хөкүмәте үҙенең ғәскәрҙәрен бергә туплап, ҡайтанан
башкорт корпусын тергедүгә өлгәшә. Монда инде хәзер Зәки Вәлиди авыр ситуациялар бөтә итәкчелекте үз кулына ала, начальник штаб начальнигы буларак генерал Ишбулатов башкорт гаскәри идаралыгының итәкчесе рольдә үтә инде. Инде кылдар ягына сыккас, әлбәттә Ишбулатов үзенең яше олы булуга карамакта артабанда эшләй, башкорт гаскәрләренең кызылдар ягындагы башкорт гаскәрләрен булдыруда зур өлеш индерә, ул мобилизация комиссиясында эшләй. Инде 20 елда, мына тарихи документтардан күренүенчә, 20 елның гыйнварында әле ул эшләгән була. Отсрочкалар буенча комиссияның рәисе булып эшләй. Әмма был мәлдә уга мына күз алдына китереп карагыз, 69 яшьлек була инде 20 елда китә. Һәм 21 елда 70 яшендә ошо Стәрлетамак калаһында, ул вакытта Башкорт Совет Республикаһының баш калаһында ул 70 яшендә дөнья куя инде. Шуны әйтеп үтернем, уның ике улы Сәйитгәрәй һәм Рөстәм Ишбулатовтар да ошо Башкортстан хәрәкәтендә, Башкортстан учрежденияларында әүдем катнашалар. Сәйитгәрәй Ишбулатов Башкортстан Республикаһының Эске эшләр министрлыгында эшләй. Шулай ук Рөстәм улы эшләй. Рөстәм улы әлбәттә Ишбулатовтың атаһының эденән китә. Ул хәрби диңгез флотында хезмәт итә. Үкенечкә каршы Сталин репрессия осырында ошо репрессияның корбаны була инде. Шуңа күрә лә без милли хәрәкәт эшмәкәрләре ошо автономиягә нигез салган шәхесләрне онытмаһак ине һәм дә уларның исемдәрен мәңгеләштерһәк ине. Әле һүз алып барган батша армияның генерал-майоры, башкорт хәрби идаралыгы начальнигы Хаҗи Әхмәт Ишбулатов Меңеровнан. Ул 1851 елда Благова районының Өйдерәк-Баш авылында туган. Күренекле хәрби сардардың якташтары, ырудаштары, ягъни меңлеләр күптән түгел Өфөлә олы йыйын оештырды. Меңдәрдең тарихына байкау яһалды, киләсәккә нияттәр корылды унда. Тарихчылар мең кабиләһен 10 ыруга бүлеп карай. Мең, Сыбы мең, Күлиле мең, Илекәй мең, Сарайлы мең, Кубау мең, Өршәк мең, Миркет мең, Кыркөйле мең, Яйык Сыбы меңдәр мең кабиләһенең тармактары. Улар төрки кавым. Башкортларның борын-борындан үз ырыуын, үз нәселен, үз тамырын белеп, бердәм булып, бер-бере белән аралашып, телен, йолаларын, традицияларын, тарихын белеп яшәүен бик кирәкле, мөһим фактор дип исәпләйбез. Без бүгенге көндә телебез турында бик нык борчылып яшәйбез. Телде белү өчен, илде белү өчен, ырыуның тарихын белергә, үзара аралашырга, бер-берең белән яхшы бәйләнеш булдырырга кирәк. Менә без бүген алып килдек ике гаиләне. Беренче гаилә безнең Мардановтар гаиләһе, икенчесе Халитовтар гаиләһе. Бұл Халитовтар гаиләһе Россия кимәлендә, дөнья кимәлендә ярмаркаларда катнашкан кешеләр. Улар безнең башкорт балын игелен ала, Башкортстаннан Россия кимәленә һәм дөнья кимәленә чыгарган менә шундый алпаклы безнең гаиләләр. Меңдәр күбеһенчә Дим, Өршәк, Сәрмәсән елгалары буйдарын, Кандыракүл, Аслыкүл араларындагы ерләрде биләй. Улар шулай ук Ык, Зәй, Минзәлә, Сүн елгалары буйдарында башка кабиләләр арасына һибелеп ултырган. Шулардан Харайлы меңдәр әлеге мәлдә Татарстан Республикасы биләмәләрендә торып калган. И вот минцы, израильтяне минцы, сейчас, как известно, на востоке Татарстана существует более 10 селений рода Сарайлы-Мэн. Это в основном в Сармановском районе Татарстана. Ну, понятное дело, что они в большинстве своем даже не подозревают, в общем-то, о своем происхождении. У них и язык изменился, как правильно Рашид Агай сказал, находясь в среде минзелинских башкир, они перешли фактически на северо-западный диалект башкирского языка, который, в общем-то, отличался от минского говора и, понятное дело, от современного, значит, башкирского языка. Меңдәр арасында ассимиляция нык хиделә. Бигрәк тә гаиләләр менән авылдардан күсеп китү осрактары мең авылдарында урап үтмәгән. Без күрәбез, республиканың бүтә райондары дип әйтергә була. Бары тик менә Өфөгә якын булган Иглин, Чишмә райондарыннан башка һәм берничә каланан башка
бүте райондардың халық қаны кемей. Ортаса 10%-қа. 6 ел ішінде ол мен ойлаймын зор юғалтулар. Әгер де біз меңілер көпшілік ешеген райондарды қарахақ, мәселен Әлшай районы ең көп юғалтулар кесірі 6 ел ішінде 11%-қа халық қаны кәміне. Онда ярым, қазір енді 12-ші елді қоршақ, 11 терясыға. Өтен райондары 2-5%, қайбір райондары мәселен 5 бүлек, онан да көбірек, 11 ярым. Ол әлбетте бізге генә түгел, ойшма боларақ, кәмәғат күштері боларақ, біздің республика тәксәсінелі, район тәксәлерінелі, ойландырға махсус программалар қабыл етірі керектір. Емгиятты борсоған төп һорауҙарҙың береһе булып, тел мәсьәләһе ҡала. Бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайында Атасәләр комитеты ойошторолғайны. Мин ошо меңге районына кергән райондар буйынса гына кыскасы әйтеп китәйем. Менә алайык, Бәләбәйдә, Бишбүләктә, Благоварда, Благовещен һәм Иглин, Кырмыскалы райондарында, Стәрлетамак һәм Өф райондарында бүген бер генә лә башҡорт мәктәбе юк. Бөтә мәктәптәрдә рус телендә укытуга күсерелгән. Суаш мәктәптәре бар. Татардар да бардыр бәлки, ләкин башҡорт мәктәптәре уларда юк. Балалар башҡорт мәктәбе булған элекке ауылдарда укытыуды тулыһынса рус теленә күсергәндәр. Тарихты өйрәнеү, шәхестәрҙең исемдәрен асыҡлау һәм уларҙың эштәрен баһалау бөгөнгө көн талабы. Мәғрифәтсе һәм дин белгесе Сафуан Яҡшығолов Мең ырыуынан. Сафуан Яҡшығолов күтәрә фундаментҡа тупһаларға ташыбыҙҙы алалар. Шуға беҙҙең рухыбыҙ рәнйиһеҙгә, эй балалар, ҡалдырҙыҡ ерһеҙгә йөрөһөндәр, тиеп рәхәт йәшәп, һеҙ ни яуаптар бирәһегеҙ, бабаңыҙ ҡәберен ашап, ти. Һәм ул бына беҙ шулай Өфө 2 ҡалаһы тураһында һөйләйбеҙ бит инде. Ул ошо беҙҙең Өфөнөң аҫтында беҙҙең боронғо ҡаласығыбыҙ ятҡан тураһында, ул ошо проблемалар хаҡында теге быуатта уҡ әйтә. Ни өсөн һеҙ ата-бабаларығыҙҙың юлаларын, ата-бабаларығыҙҙың ҡәберҙәрен, улар тотҡан юлды тотмайһығыҙ. Һәм ул бик күп мөрәжәғәттәр менән яҙа, ул указлы мулла була бит, әммә уның өҫтөнә яҙалар, уның бөтә ерҙә сығыш яһауҙарын тыялар. Ахыр сиктә ул былай тип әйтеп ҡуя: килер бер көн, ти, иманлыларҙың абруйы тағы ла артыр, уларҙың һүҙе алға сығыр, ти. Минең уйымса, бына бөгөн тап ана шул иманлыларҙың дәүере килгән. Һуңғы йылдарҙа ырыуҙар хәрәкәте ҡабаттан йәнләнде. Меңдәргә тиклем табын ырыу вәкилдәре ҡор ойошторғайны. Был юлы 2019 йылда башҡорт ырыуҙарының дөйөм йыйын уҙғарырға тигән ҡарарға килделәр. Телебеҙ белән беҙ үҙебеҙҙең милләтебеҙҙе айырырға тейеш түгелбе? Буһын телебеҙ төрлөсә һөйләнһен. Йөрәгебеҙ, рухыбыҙ беҙҙең бер булырға тейеш. Шулай идеология булғанда, шулай эштәрҙе беҙ апарғанда, әлбиттә беҙ барыбыҙ да беләбеҙ. Башҡорт халҡы булған, бар, һәм дә буласаҡ, шундай йыйындарыбыҙ, шундай халҡыбыҙ булғанда. Меңдәр әлеге ваҡытта ла ата-бабаларынан ҡалған. 15-нсе быуатта аҫабалыҡ грамоталары менән нығытылған биләмәләрендә көн итә. Мәҫәлән, 40 өйлө меңдәр 2014 йылда 40 өйлө мең ойошмаһын ойошторған. Ойошма Дәүләкән, Шишмә райондарында йәшәгән ырыуҙаштарҙы берләштерә һәм ауыл халҡының йәшәү шарттарын яҡшыртыу, рухиәтен нығытыу кеүек эштәр алып бара. Ойошмаға 30 ауыл халҡы берләшкән. Колхоздар тарҡалғас, күптәр ата-бабаларҙан ҡалған таныш шөғөл малсылыҡ эшенә тотонған. Ауылда эш юҡ дип бер кем дә зарланмай. Һәр бер ихата техника менән тора. Мына ошо малды инде әйтеп ҡарағанда 60 единство техника бар. Халыҡтың ишеге анда. 60 трактор дип әйтер икән, ябай ғына телдә әйткәндә. Мына ошо ауылдан 3 кеше ит етештереү менән мәжбүр. Алар инде үмәртәләп дип әйтергә кәрәк. Атнаһына 6 көн, көндә берәр машина ит сығарыла ошо ауылдан. Һәм әйткәндә яңа барган дигән түгел, Дәүләкән районы, Әлшәй, Шишмә районы авылларына йыйылып, мал шунда эшкәртелеп, мына шунда Уфага китә. 10 гаилә хайырмалы, һөт, ҡаймаҡ, творог йыйып халыҡтан тоже Уфага китә. 10 гаилә, 10 машина. 5 гаилә инде күмәртәләп ҡымыҙ етештерә. Был инде тоже баларға сыҡҡан ғаиләләр дип әйтергә кәрәк. Мына ошо халыҡ, ошо ауылдан иртән сәғәт 5-тән башлап, 9-ға хәтлек бер нәмәкәй була инде.
Эшелон деп әйтекте, хыгылдырып машина тиеп товар сыгаралар. Мына неме деп әйтеге? Булар товарды катып, алып кайтып халыкка акча бирә. Мына шулай булгас, минем авылның киләсәге бардыр дип санам. Халкыбызның ил язмышын ирдәр тотыр дигән акыллы мәкале бар. Милләтебез киләсәге, ырулар язмышы ергә йөреккән, тауган yerенә, авылына, балаларына һәм ата-бабалар рухына тогры ир-азаматтар кулында. Касандыр мең хадаклы дип аталган мең ыру вәкилләре буны онытмай яшәр. Татарстанда 1998 елда рәсми рәвештә Татарстан Республикаһы башкортларының курултайы оештырылгайны. Ул вакытта оешма Татарстан Республикаһы башкортларының милли мәдәни автономияһы дип аталды. Әлеге вакытта республиканың байтак калалары һәм райондарында курултайдың тәү оешмалары эшләй. Күптән түгел Өфөлә Татарстан башкортларының милли мәдәни көндәре узгарылды. Был сарага Актаныш, Аднакай, Саба райондарынан, Алабуга, Бөгөлмә, Ярсаллыһы, Түбәнге Кама, Казандан 50-гә якын делегат килде. Тәүге көндә кунактар Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театрында Баллы тирәкле Балтирәк спектаклен караны. Сараның рәсми өлешендә Рәсәй Федерация төбәкләрендәге башкортлар, уларның үткәне һәм бүгенгеһе дип аталган түңәрәк өстәл оештырылды. Biz Tatarstan yerinde yaşayak da, ortak oylarımız, ortak hayallarımız, maksatlarımız ilk Başkurt halkı bilen beyli. Şuna göre en izgi tileklerimiz, en yaktı ümitlerimiz, geleceğimiz tüp negizde tuğan halkımızga bağışlana. Түңәрәк өстәлдә хәзерге заманда мәдәниятте ничек хакларга, ике төбәк арасындагы иҗади бәйләнешләрдә ныгыту турасындагы һораулар кузгатылды. Аралашу мөхите булмаган шарттарда әсә телен ничек хаклап калу бурысы тора. Әлбиттә, сәнгать, йыр, бейеү, халык иҗаты аша туган телде өйрәнү һәм хаклау юлы бар. Гаилә әсә телен онытмауда мөһим роль уйнай. 12 ел инде Сабаның кымнарында тапшыру бар. Беләсезме, шул хәтлем татар халкы башкорт тапшыруын яратып тыңлай. Тагында күрә киләһә дип программа бирәләр. Күп кенә шулай шалтыраталар. Безнең башкорт теле ысынтыракта моңкы ситтә яшәп, безнең башкорт теленең шул хәтле гүзәл, матур икәнен аңлады. Буның өчен мин татар халкына рәхмәт әйтәһем килә. Улар күрсәттеләр миңа башкорт теленең матур, гүзәл булуын. Һуңгы елларда халык асылына кайта башланы. Мәсәлән, Ярсаллынан Адутовтар үзләренең тархандар икәнлеген раслаган шәҗәрәләрен тергезде. Хамар губернаһы Бөгөлмә өйәде. Хәзерге Татарстандың Лениногорск районының Зәй Каратай авылынан агалык устылы мәгърифәтселәр Кәбир һәм Фазыл Туйкиндарның Юрмый, Габдулла Тукайдың әсәһе ягынан тамырдары әлеге Барза авылынан Гайнә башкорты икәнлектәре исбатланды. Картатайым әсәһе ягынан мин Тамянтан авыр кантоннан сыгышы буенча Абьяли районы, Кужан авылдан сыққан Қырдас ауларында анда атай ягынан инде Ермәкәй районы Башкортстанның анда Успан ташлы яклары шундай. Бик кызык ысынлап бу хәзер ачыклыйм үзем өчен шундай башкаларның ыруларын өйрәнәм, укыйм, китаплар шулай. Шундай эзлим, табам, киңәшләшәм, тарихчылар белән. Нинди булмаса да кануннар бүгенге көндә Русиядә, ләкин без башкортлар буларак үзебезнең гореф-гадәтләрне сакларга тиешбез, телебезне, гаиләбездә шулай тырышырга, сөйләшергә, балалар белән аралашырга, үзебезнең туган телебездә мин гел үзебезнең балаларга гел әйтәм, кисәтү ясыйм аларга, туктагыз әйтәм, туган телегездә әйдәгез аралашыйк, әйдәгез БСТ каналын карыйк, балалар тапшыруларын карыйк, шулай җылышып, матур гына карыйбыз Өфө каналларын тапшыруларын. Татарстанда ерле башкортлардан тыш нефть сәнәгате, төзелеш, авыл хуҗалыгы,
Фән һәм мәдәният өлкәһендә Башкортстандан сыккан милләттәшләребез дә бик күп. Уларның хезмәте Татарстан казанышы гына түгел, ике төбәк өсендә олы горурлык. Минем әтим Абиалил районынан Хужан olan туган башкорт кешесе, Башкортстан чыгып Магнитогорск металлургический комбинатта гомер буе эшләде. Бик зур специалист булды. Центральная заводская лаборатория жетәкче Магнитогорский комбинатта. В годы Великой Отечественной войны мой отец очень много сделал для победы нашей страны в Великой Отечественной войне, потому что бронированный металл, который выпускал металлургический комбинат, это было в очень большой степени дело рук моего отца, который был таким выдающимся ученым-металлургом на комбинате металлургическом. Я счастлив, я каждый год возвращаюсь на свою родину, в Магнитогорск, в Башкирию, Ужан, Бурангул, Хардас, bütün туганнар бик күп минем анда бар. Уфада да бик күп туганнар. Ләкин вот такое официальное мероприятие, которое позволяет всем башкирам как-то объединиться, и живущим и в Татарстане, и в Башкортостане. Это большое, великое дело. Огромное вам всем спасибо. Дай Бог, чтобы мы еще больше создавали какие-то такие культурные ценности, которые бы вносили в мировую культуру самый большой и ценный вклад. Түңәрәк өстәлдә Бөтен дөнья башкортлары Корылтай башкарма комитеты рәисе Әмир Ишемгулов, мәдәният министры урынбасары Ранис Алтынбаев, Башкортстан халыктар дуслыгы йорты директоры Азат Ибраһимов, кунактар ягыннан Татарстан халыктар дуслыгы йорты директоры, Татарстан дәүләт советы депутаты Ирек Шәриповтар катнашты. Рәсми форумга әйләнде ул. Көп еллар инде шушы ике республика арасында дуслык, хезмәттәшлек белән шөгыльләнәм. Бик күп проектларда катнашканым бар, бик күп чараларда катнашканым бар. Сезнең Башкортстан мәгариф буенча да, мәдәният буенча да. Менә бу ничә еллар мин Шалдагы башкорт җәмгыяте белән бергә дус аралашып эшләдек. Күп чараларга бергәләп бардык. Бергә мин аларга мәктәп ачканда да булышып йөрдем. Башкортстанда үткән бүтән мәдәният министрлыгы үткәргән чараларга инде Озон көй конкурсына да, Курай бәйрәменә дә, Октябрьскийга, Мәчетлегә, Кубыз бәйрәмнәрен бергәләп бардык. Шуңа инде мин бик шатмын менә шу делегацияга мине ияртеп алып килүләренә. Үзебезнең башкорт туганнарыбыз, Шалда яшәүчеләр, Татарстанда яшәүче башкорт туганнарыбыз шатланып кайталар, горурланып кайталар, сокланып кайталар. Күп менә кичәгенә матур спектакль карадык. Бүген түгәрәк өстәл булды. Анда инде шул тарих мәсьәләләре, тел мәсьәләләре дә күтәрелде. Рәми Гарипов та мине 3 тапкыр 2001 елда зур делегация белән килеп, үзебезгә үрнәк итеп куйганбыз. Менә карагыз, башкорт туганнар инде ничек итеп милли кадрларны әзерлиләр. Бездә шундый кирәк дип. Сездә бик зур эш бара, милли рухны тәрбияләү буенча, милли кадрлар әзерләү буенча. 2019 елда Башкортстан Республикаһы оештырылуга 100 ел тулу байрамына әзерлек эшенә Татарстан башкортларының да кушылуы зарур. Шәхестәрне барлау, тактатташтар асу кебек эшләрдә аткарып сыгырга тиеш улар. 2012 елда Татарстан башкорт курылтайында яшьтәр бүлеге эшләй башлаган. Оның эшмәкәрлегенең һөдемтәләре лә күренә. Уларны Татарстан һәм Россия кимәлендә узгарылган сараларга сакыралар һәм таныйлар. Безнең максатлар Татарстан башкортларын туплау, башкорт рухын үстерү, Башкортстан яшьләрен берләштерү, милләтара мөнәсәбәтләрне ныгыту. Ошо максаттарга ирешү өчен Рәми Гариповка 25 яшь тулуы айтканлык, хаталар да булыр тормышында, тормышын хата булмаган исемле хәтер кисәген узгардык. Шәхсебезнең шигырьләрен искә алдык, Курай моңнары яңгыраны, бөюләр, йырлар белән сыгыш яһадык. Кисәбезне шагыйрыбызның туган тел шигыре белән тәмамладык. Татарстанда шулай ук төркиләр алтыны исемле Рәсәй яшьләре форумы үтте. Форум барышында милләтара һораулары буенча әңгәмәләрдә үзебезнең тәкъдимнәребез белән уртаклаштык. Форум ул һәр вакытта яңа танышулар, яңа сорашулар, яңа белем алу һәм шуңа да яшьләр барысын да форумнарда катнашырга ди. Һәм форумнарда яратылуның бер сәбәбе әлбәттә ул Башкортстан делегациясе белән очрашу. Шулай ук безнең бик шәп проект бар. Ул интеллектуаль уен этноквиз дип атала. Уен барышында төрле милләт вәкилләре халыклар турында белемнәре белән ярышалар. Ярыш булуга карамастан яшьләр бер-бере белән аралашалар, дуслашалар. Мәдәният көндәренә Татарстан башкортлары бай икмәткеле концерт программаһы алып килгәйне. Халык йолалары күрһәтелде унда. Төлке тау,
бейеш көк зур ұсталық талап етілген йырдар яңғыраны. Дәртлі бейудер тамашасының көңіліне хош келді. Ошондай аралаш болғанда культура аша экономикаға сыр керек. Еліп қына, үйлесіп қына, бейіп жыррап қына қатып кетірі түгел. Хөдімтіхі боларға тейіс. Хөдімтіхі болмаға аның смысл юқ. Мәдениет көндәрендә катнашусы милләттәшләребез яңа идеялар, яңа максаттар һәм киләсәккә олы ышаныс менән таралды. Хөрмәтле тамашачылар, башкорттар тапшыруы һеҙгә аҙна һайын тарихи мәғлүмәт һәм замана яңылыҡтарын еткерә. Тәҡдим теләктәрегеҙҙе Феләге 262-57-00 һәм өҫтәлмә 456 телефонына шылтыратып еткерергә мөмкин. Берҙәм булайыҡ, бергә булайыҡ. Һау булығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.